Les chaînes étaient faites d'étoiles mortes qui hurlaient encore. Chaque anneau effleurait mes plumes et laissait une brûlure fumante, pourtant je marchais sans un bruit sur la chaussée d'obsidienne du dit. Que les légions postées sur les remparts en feu croient que la lame de l'aube ne ressentait rien. Qu'il le croit, lui aussi. Azraël m'attendait sous un des ailes pétrifiés. Son trône était fait des squelettes de séraphins qui avaient jadis été mes frères, leurs orbites vides luisaient encore faiblement des dernières braises de grâce. Il était allongé comme un fauve qui a déjà goûté au sang, ses ailes de minuit à demi déployées, bordées de flammes infernales vivantes. Le prince des enfers portait sa beauté comme une menace, pommette assez acérée pour trancher la foi, bouche incurvée du même demi-sourire qu'il m'avait adressé autrefois, avant la guerre, quand il me suppliait de m'enfuir avec lui. Lorsqu'il se leva, l'abîme tout entier sembla retenir son souffle. Séraphiel. Mon nom roula sur sa langue, lent et sombre, comme la fumée qui s'élève d'un autel mourant. La plus brillante lame que le ciel ait jamais forgée, livrée à moi enchaînée. Quelle poésie! Je redressai le menton. Je suis ici parce que le traité l'exige. Pas parce que je m'agenouille. Son rire fut un tonnerre léger. Alors reste debout, épouse. Offrons au destin son spectacle. On nous conduisit au centre de la cathédrale brisée dont le sol était un miroir de verre noir reflétant deux cieux fracassés. Au-dessus de nous, le ciel saignait, moitié aube dorée, moitié nuit éternelle déchirée le jour où il tomba et où je le laissai partir. Le grand chantre s'avança, créature sans visage drapée de robes de vide mouvant. Dans ses 6 mains il tenait un unique fil, une moitié tissée de lumière divine qui blessait le regard, l'autre moitié de feu liquide infernal qui avalait chaque photon. Il commença à nouer nos poignets ensemble. Le premier contact du fil fut une souffrance pure. Je le sentis s'enfoncer à travers la peau, les nerfs, la grâce elle-même, jusqu'à s'enrouler autour du cœur de mon immortalité comme du lierre autour d'un arbre mourant. Un seau s'alluma à l'intérieur de mon poignet gauche, des ailes entrelacées, les miennes blanches, les siennes noires enfermées dans une lutte éternelle où chacune dévorait l'autre. La voix du chantre fut le son des mondes qui s'effacent. Par ce lien vous êtes unis. Par ce lien la guerre est liée. Une seule loi est gravée dans votre sang et vos os, n'aimez rien. Ne désirez rien. Ne ressentez rien. Si l'un des deux cœurs chute, l'immortalité, le nom et l'âme du vaincu appartiendront à jamais à l'autre et la guerre renaîtra, plus féroce encore, jusqu'à ce qu'il ne reste que cendre et silence. Les doigts d'Azraël se resserrèrent autour des miens, presque tendres. Presque. Il se pencha jusqu'à ce que ses lèvres frôlent mon oreille, sa voix assez basse pour n'être entendue que de moi sous le vacarme des légions. Essaie de ne pas trop apprécier la nuit de noces, petite sainte, murmura-t-il, son souffle chaud de soufre et de chagrin. Je serais désolé de réclamer ton âme avant le dessert. Chaque plume de mes ailes se hérissa. Je tournai légèrement le visage, assez près pour que nos bouches se frôlent presque, assez près pour goûter l'orage sur son souffle. Continue de rêver, étoile du matin, chuchotai-je. J'ai été forgé pour te détruire. Un anneau de feu n'y change rien. Pendant un battement de cœur, son masque glissa. Quelque chose d'ancien et de blessé passa dans l'argent de ses yeux, souvenir, accusation, désir si vif qu'il nous coupa tous les deux. Puis le fil s'embrasa de cramoisi et d'or. Le nœud se resserra. Le lien s'enfonça entre nos cœurs comme une lance plantée dans une chair partagée. Douleur, puissance, reconnaissance rugirent en moi. Je le sentis, chaque éclat de sa grâce ruinée, chaque siècle de rage et d'exil, chaque nuit où il avait murmuré mon nom dans le noir comme une prière sans réponse. Et pire, il me sentit. Quelque part dans ma poitrine, quelque chose qui était mort le jour où je l'avais vu tomber se réveilla, déploya ses ailes noircies et sourit de toutes ses dents. Je haïssais le lien. Je haïssais le traité. Plus que tout, je haïssais que la première chose vraie que je ressentais à travers notre mariage fût du soulagement. Son obscurité avait le goût de la maison. On nous donna un palais qui n'aurait jamais dû exister. Il flottait dans la blessure entre ciel et enfer, moitié cathédrale, moitié abîme. Les flèches de marbre blanc saignaient dans l'obsidienne, les vitraux représentaient la guerre dans des couleurs qui faisaient mal aux yeux. Des chœurs d'âmes captives chantaient dans des langues antérieures à la miséricorde. Chaque couloir sentait l'encens froid et les plumes brûlées. Je n'étais pas prisonnière. C'était la cruelle plaisanterie.
Les portes restaient ouvertes. Je pouvais marcher dans le vide et tomber éternellement si je le désirais. Mais le lien s'enroulait derrière mes côtes comme un crochet d'argent. 10 pas au-delà du domaine et il tirait, d'abord doucement, puis assez fort pour fêler la grâce. La 7e nuit, je le trouvai dans le jardin lunaire. Azraël se tenait torse nu sous une lune qui n'en était pas une, effleurant du bout des doigts les cicatrices pâles sur sa poitrine. La plus grande traversait son cœur de part en part, ma lance, le jour où j'avais choisi le devoir plutôt que lui. La blessure luisait encore faiblement, comme si la lumière que je lui avais infligée des siècles plus tôt refusait de mourir. Tu les comptes toujours, dis-je depuis l'arche. Il ne sursauta pas. Les princes déchus ne sursautent pas, les souvenirs sont tout ce que l'exil laisse, répondit-il sans se retourner. Venu te réjouir, épouse? Je suis venu voir si tu saignes de la même couleur que nous autres. Il se tourna alors. Le clair de lune creusait des rivières d'argent dans les ruines de sa beauté. Ange curieuse. Attention. La curiosité fut mon premier péché. Je m'approchai plus près que la sagesse ne l'autorisait. Le lien vibra au chaud, avertisseur, affamé. Dis-moi pourquoi tu as accepté cette mascarade. Il pencha la tête, ses cheveux noirs glissant sur une épaule comme de l'encre renversée. Parce que j'étais lasse de voir des enfants brûler dans une guerre plus vieille que les étoiles. Un silence. Et parce que je me demandais quel goût aurait la lame du ciel quand elle finirait par se briser. Une chaleur monta sous ma peau, colère, oui, mais quelque chose de plus sombre s'y levait, quelque chose qui m'effrayait davantage que ces menaces. Tu attendras jusqu'au dernier trompette, dis-je. Son rire fut bas, presque affectueux. Nous avons l'éternité. Je suis patient. Il passa près de moi, ses ailes effleurant les miennes. Le contact fut accidentel. Il sembla délibéré. 1000 plumes frémirent, le lien résonna comme une corde de harpe pincée. Cette nuit-là je rêvais d'ailes noires qui m'enveloppaient, douces comme l'absolution. Je me réveillai haletante, le seau à mon poignet brûlant comme une braise. Les bords de ma grâce commençaient à s'effilocher, des fils de lumière saignant dans l'ombre. Je plaquai ma paume sur ma bouche pour étouffer le son que je refusais de nommer. À l'autre bout du palais, dans une chambre taillée dans la nuit, Azraël ouvrit les yeux et fixa le plafond. Son côté du lien vibrait de l'écho de mon rêve. Il sourit lentement, terriblement, plein d'espoir et ne dormit plus. 3 mois de lames enveloppées de soie. Il laissait des présents sur mon oreiller comme des offrandes à une déesse récalcitrante, une seule plume blanche trempée dans un sang qui ne séchait jamais, une couronne de roses gelées dont les épines tiraient la lumière des étoiles plutôt que le sang, un poignard dont la lame portait mon vrai nom en écriture angélique ancienne, lettre qui brûlait à lire. Je répondais par le silence et des portes fermées par des sceaux de pure grâce. Jusqu'à la nuit où les assassins arrivèrent portant mes propres couleurs. Ils surgirent par la flèche et à minuit sans lune, 6 séraphins du premier cœur, visages cachés derrière des masques d'or de piété. Leurs lances chantaient de la même flamme sacrée que j'avais jadis maniée. Ils croyaient que la paix était hérésie et que me tuer briserait le traité. Je combattis dans la salle des douleurs résonnantes. Lumière contre lumière. Grâce contre grâce. J'étais la lame de l'aube, j'aurais dû suffire. Mais ils étaient trop nombreux, et une lance passa ma garde, visant droit le cœur qui battait désormais au rythme du sien. Alors l'obscurité inonda le couloir comme une marée de nuit. Azraël arriva sans bruit ni avertissement. Le feu infernal répondit à son appel noir, magnifique, obscène. Il dévora la flamme sacrée comme la sécheresse dévore la pluie. Quand le dernier assassin tomba, le marbre ruisselait de rouge et l'air puait les plumes brûlées et l'or fondu. Il tomba à genoux près de moi, main tremblante posée sur la blessure juste sous mes côtes. Reste avec moi, Séraphiel. Sa voix se brisa comme l'aube. Ne t'avise pas de mourir en me haïssant. Je ris, le son sortit humide. Déçu de ne pas recueillir mon âme sitôt. Quelque chose de brut et de terrifié traversa son visage. Tais-toi, gronda Théil, et le lien s'ouvrit en grand. Je ressentis tout, sa peur plus froide que le vide, sa culpabilité plus vieille que la guerre, la façon dont ma douleur gravait de nouvelles cicatrices sur sa grâce. Il me porta à travers des couloirs qui se brouillaient. Je ne me souviens que du battement frénétique de ses ailes et de la chaleur de ses bras.
Il me déposa sur des draps de soie noire qui sentaient minuit et tempête. Il refusa de partir. Je flottais entre fièvre et conscience. Dans le brouillard, je sentis qu'il se mordait le poignet et pressait la blessure contre mes lèvres. Du sang démoniaque chaud, électrique, interdit, coula dans ma gorge comme du feu d'étoile liquide. Il recousit chair et grâce plus vite qu'aucun hymne de guérison. Quand je me réveillai, l'aube saignait à travers des fenêtres qui n'auraient jamais dû connaître l'aube. Azraël était assis dans le fauteuil près du lit, elle drapée comme une bannière de deuil, une main encore refermée autour de mon poignet comme si j'allais me dissoudre. J'aurais dû me dégager. À la place, mes doigts trouvèrent la cicatrice qui traversait son aile gauche, celle que je lui avais donnée le jour où j'avais choisi le ciel plutôt que lui. Il bougea, yeux argent ouverts en fente. « Ne fais pas ça », prévint-il, la voix rauque. « Ne fais pas quoi ? Ne sois pas gentille. » Sa prise se resserra. Ça rend la prétention impossible. Je suivis quand même la cicatrice. Il trembla comme si j'avais touché son âme plutôt que des plumes abîmées. Dehors, les cloches du palais se mirent à sonner, lenteur funèbre. Les assassins n'avaient été que la première vague. La guerre revenait. Et pour la première fois depuis le lien, je n'étais plus sûr de quel camp je choisirais quand elle arriverait. Il existe dans le palais une salle où aucune créature vivante ne met les pieds. La porte est scellée par cette verrou de cris gelés. Pendant une semaine entière, j'ai entendu des pleurs derrière elle avant que la curiosité ne l'emporte. J'ai brisé les verrous d'un hymne murmuré qui avait le goût de la trahison. À l'intérieur se dressait un unique miroir encadré d'os noirs. Sa surface ne reflétait pas le présent. Elle montrait ce qui nous avait été volé à tous les deux. Un Azraël plus jeune, aux ailes encore blanches comme la première lumière, riait dans un verger d'arbres d'argent. Il faisait tourner lentement une jeune fille aux ailes couleur d'aurore tandis que la lumière des étoiles pleuvait autour d'eux comme une neige tiède. Son visage était détourné, mais je reconnaissais la courbe de son cou, la façon dont elle rejetait la tête en arrière quand elle riait. C'était moi. Avant les titres. Avant la guerre. Avant que je ne choisisse le trône plutôt que la main qui se tendait vers moi. Je touchai la glace. L'image ondula et montra le reste, moi sur le balcon de cristal tandis que l'armée le précipitait dans l'abîme, ma lance levée non pour les arrêter mais pour l'empêcher de m'entraîner avec lui, son dernier regard vers le haut brisé, suppliant, furieux avant que l'abîme ne l'avale. Derrière moi, la porte grinça. « Sors !» La voix d'Azraël était une mort tranquille. Je ne bougeais pas. Nous nous connaissions. Avant tout cela. Nous nous aimions, corrigea-t-il, chaque mot une lame. Et puis tu as choisi le trône du ciel plutôt que le cœur d'un traître. Alors j'ai incendié le trône. Ma gorge se noua. Ce n'est pas ainsi que je m'en souviens. Tu n'es pas celle qui est tombée. Il entra, la température chuta jusqu'à ce que mon souffle forme des nuages. Tu n'es pas celle qui a supplié à genoux pendant que la seule lumière qu'elle ait jamais désirée se détournait. Je lui fis face. Des larmes gelèrent sur mes cils avant de pouvoir couler. J'ai supplié qu'on t'épargne, dis-je, la voix craquelée comme de la glace ancienne. Ils ont ri. Ils disaient que la miséricorde envers l'étoile du matin détruirait la création. J'étais jeune. J'avais peur. Je croyais qu'en obéissant, il finirait par faire preuve de clémence. Ses ailes se déployèrent, dispersant le givre. Il n'y a jamais eu d'après, Séraphiel. Seulement 9000 ans de silence. Le silence s'étira entre nous, fin et tranchant comme un fil tendu. Puis il fit quelque chose que je n'attendais pas. Il tendit la main au-delà de moi et toucha le miroir. L'image changea encore, nous deux dans un alcôve secrète, volant des baisers entre les conseils de guerre, murmurant des promesses qu'aucun de nous ne tiendrait. J'ai tenu chacune des promesses que je t'ai faites, dit-il si bas que je faillis ne pas l'entendre. Même celle que tu as rompue. Le miroir vola en éclats sous sa paume. Les fragments tombèrent comme une neige noire, chaque morceau montrant encore un instant volé. Il se tourna pour partir. Sur le seuil il s'arrêta, épaules raides. Laisse-le passer enterré, petite sainte. Ou je l'enterrerai pour toi, avec nous deux dedans. La porte se referma derrière lui avec le bruit d'un cœur qui renonce enfin.
Je restai parmi les débris jusqu'à l'aube, serrant contre ma poitrine les éclats les plus tranchants jusqu'à ce qu'ils entendent la grâce et la peau. Je saignai de la lumière sur le sol et compris, trop tard, que certaines blessures ne se referment jamais, elles apprennent seulement à saigner plus doucement. La nuit de l'éclipse sanguine, tous les royaumes vinrent assister au mariage qui était censé maintenir les cieux unis. Je portais une robe tissée d'étoiles et d'ombres vivantes. Mes ailes étaient découvertes pour la première fois depuis le lien, chaque plume bordée d'un feu infernal cramoisi qui ne me brûlait pas. Azraël avait envoyé la robe sans un mot. Je haïssais à quel point elle m'allait parfaitement, à quel point elle me faisait ressembler à celle qui avait toujours eu sa place à ses côtés. La grande salle flottait dans le vide entre les royaumes, une cathédrale de cristal noir suspendue par des chaînes d'éclairs gelés. Les lustres laissaient goûter de l'or en fusion qui jamais n'atteignait le sol. Démons en peau humaine se mêlaient à des séraphins voilés, des dragons anciens portaient le visage de courtisans. Ils s'écartèrent devant nous comme une marée de lames. Azraël m'attendait au pied des marches d'obsidienne, vêtu d'obscurité solidifiée. Son armure avalait chaque photon, mais ses yeux brûlaient d'argent. Quand il me tendit la main, le lien vibra si fort que je faillis chanceler. « Danse avec moi, épouse, dit-il assez bas pour que je sois la seule à l'entendre. Qu'il voie la paix porter nos visages. » Je posai mes doigts dans les siens. Le contact fut un éclair. « Ils verront une reddition, répondis-je. Alors rends-toi magnifiquement. » La musique commença, violon aux cordes de cheveux d'ange, tambour de peau d'étoile tombée. Il m'entraîna dans le premier tour, et l'univers se réduisit à la chaleur de sa paume sur ma taille, au frôlement d'ailes de minuit contre l'aube. Chaque pas était guerre. Chaque regard, confession. « Tu trembles » murmura-t-il contre ma tempe. « Je suis furieuse » mentis-je. « Non. Tu te souviens. » Son pouce caressa le seau sur mon poignet. Les vergers d'argent. Les baisers volés derrière le trône de gloire. Ma bouche sur ta gorge tandis que l'armée chantait des hymnes dehors. Tu te souviens, Séraphiel ? Je voulus nier. Ma voix se brisa. Je me souviens de t'avoir supplié de ne pas tomber. Et je me souviens que tu as lâché prise. Il m'éloigna d'un tour, puis me ramena violemment contre son torse. Ses lèvres effleurèrent mon oreille. Regarde-les, souffla-t-il. Ils sont venus nous voir faire semblant. Et si nous leur donnions la vérité à la place ? Avant que je puisse répondre, il releva mon menton et m'embrassa devant toutes les puissances qui nous avaient autrefois déchirés. Ce n'était pas doux. C'étaient des siècles de deuil, de colère et d'excuses non dites versées dans un seul baiser possessif. Mes ailes se déployèrent, les siennes répondirent, plumes noires glissant entre les blanches comme de l'encre dans du lait. Le lien s'ouvrit en grand, sa solitude, ma culpabilité, l'immensité terrifiante de ce que nous avions été. Je goûtai le sang, la lumière des étoiles et la ruine. Quand il s'écarta, ses yeux étaient de métal en fusion. Toujours en train de prétendre que tu ne ressens rien ? Sa voix était de velours éraflé. Je ne pus parler. Les bords de ma grâce s'effilochaient, la lumière saignant dans l'ombre. Autour de nous la salle était devenue mortellement silencieuse. Certains anges pleuraient. Certains démons détournaient le regard, comme s'ils assistaient à quelque chose de trop sacré pour l'enfer. L'éclipse atteignit sa totalité. Une lumière cramoisie nous baigna comme du sang versé. Azraël posa son front contre le mien. « Je suis fatigué de prétendre que je ne te veux pas » dit-il si bas que moi seul pus l'entendre. « Brise-moi ou sauve-moi, Séraphiel. » Mais choisis. Je tremblais encore quand la dernière note mourut. Je ne choisis pas cette nuit-là. Mais le choix avait déjà commencé à me choisir. L'éclipse prit fin, mais le silence dans le palais devint plus lourd que n'importe quel cri. Nous ne fîmes plus semblant. Il cessa de laisser des cadeaux. Je cessai de verrouiller les portes. Nous nous tournions autour comme deux étoiles mourantes prises dans la même orbite, terrifiées de la collision, terrifiées de dériver. La nuit, le lien brûlait. Je ressentais ses rêves, des vergers d'argent en feu, mes mains qui lâchent prise, ses ailes qui se déchirent pendant la chute. Il ressentait les miens, le balcon de cristal, ma lance levée, l'instant où j'ai choisi l'obéissance et perdu tout ce qui comptait. Nous nous réveillons haletants, à des lieues l'un de l'autre, cœurs battant à l'unisson parfait et douloureux.
La 42e nuit après l'éclipse, je le trouvais sur le balcon le plus haut, regardant l'endroit où le ciel avait jadis été entier. Ses ailes étaient serrées, ses épaules voûtées comme si le poids de 9000 ans s'était enfin abattu. Je parlais la première. J'ai menti ce jour-là sur le balcon. Il ne se retourna pas, quelle partie? Tout. Ma voix se fendit comme de la glace ancienne. Je n'ai pas lâché prise parce que j'avais cessé de t'aimer. Je l'ai fait parce que je croyais que si je tombais avec toi, l'armée détruirait tout ce que nous essayions de protéger. Je pensais sauver la création. Un rire amer. Tu l'as sauvé. Regarde comme c'est bien tourné. Je m'approchai. Le lien tirait comme la gravité. J'avais tort, soufflai-je. J'ai eu tort pendant 9 millénaires. Il se tourna alors. Le clair de lune creusait des creux sous ses yeux. Sais-tu ce que ça m'a fait, Séraphiel? Te voir les choisir, eux? J'ai incendié la moitié du ciel juste pour que la douleur cesse. Des larmes coulèrent, les miennes, ou les siennes à travers le lien, je ne savais plus. Je sais, dis-je. J'ai senti chaque flamme. Il franchit la distance en une enjambée et prit mon visage entre ses mains tremblantes. Dis-le, exigea-t-il, la voix à vif. Dis la chose qui nous détruira tous les deux. Je me haussai sur la pointe des pieds, elle déployait jusqu'à ce que le blanc touche le noir. Je t'aime, dis-je contre sa bouche. Je n'ai jamais cessé. Pas un seul battement d'éternité. La règle vola en éclats. Je la sentis se briser dans ma grâce comme une cathédrale de cristal explosant dans le silence. La lumière jaillit de moi, pure, aveuglante, déchirante. Mon immortalité se défit fil après fil, se déversant dans le lien comme de l'or en fusion dans son obscurité qui attendait. Il vacilla, les yeux écarquillés de terreur. Non, non, reprends-le. Mais il était trop tard. Le contrat était absolu. Celui qui aimait le premier perdait tout. Il me rattrapa alors que mes genoux fléchissaient, elle déployait pour nous protéger tous deux de la lumière qui me mettait en pièces. Séraphiel, regarde-moi, sa voix se brisa. Reste. Par pitié, reste. Je souris à travers le sang sur mes lèvres. À ton tour de choisir, étoile du matin. Prends mon âme et termine la guerre pour toujours, ou laisse-moi tomber et incendie les cieux avec moi. Ces larmes tombèrent brûlantes sur ma joue, vraies larmes, les premières en 9000 ans. Je te choisis toi, dit-il farouchement. Je te choisis toi plutôt que tout. Toujours. Il m'embrassa tandis que ma dernière plume devenait cendre. Et au lieu de réclamer ce qui lui revenait de droit, il versa sa propre grâce ruinée dans le lien, obscurité inondant la blessure là où ma lumière s'écoulait. Deux immortalités entrèrent en collision. Le palais trembla. Le ciel au-dessus du vide se fendit comme un œuf. Quand la lumière diminua, je respirais encore. Mes ailes n'étaient plus d'un blanc pur, elles étaient grises orages traversées d'ombres vivantes. Les siennes n'étaient plus d'un noir absolu, elles scintillaient de fils ténus d'aurore. Nous avions brisé le contrat. Nous avions brisé la règle. Et d'une façon impossible, nous avions brisé la guerre elle-même. Il me serra contre sa poitrine, nous tremblions tous deux dans les ruines de ce que nous avions été. Je t'aime, murmura-t-il dans mes cheveux, la voix brisée et neuve. Je ne l'avais jamais dit à l'époque. Je le dis maintenant. Pour chaque année où je ne l'ai pas fait. Le lien entre nous n'était plus une chaîne. C'était un pont. Et de l'autre côté attendait quelque chose que ni le ciel ni l'enfer n'avaient jamais permis, un avenir que nous devrions tailler de nos propres mains marquées de cicatrices. Les cieux ne prirent pas fin. Ils oublièrent simplement comment haïr. La nouvelle se répandit plus vite que la lumière, la lame de l'aube et l'étoile du matin avaient brisé la règle infrangible et survécu. Les immortels qui avaient passé des millénaires à affûter leurs lances les uns contre les autres se réveillèrent en constatant que les tranchants s'étaient émoussés. Le lien qui devait être une laisse était devenu une onde, chaque âme, dans chaque royaume, ressentit l'instant où nous nous étions choisis l'un l'autre plutôt que la victoire. L'amour, brut et sans honte, traversa la déchirure que nous avions ouverte dans le traité et lava des siècles de sang sur les étoiles. Ils vinrent au palais par vagues, d'abord les curieux, puis les repentis, enfin les désespérés. Un séraphin du premier cœur s'agenouilla dans notre cour brisée et pleura parce qu'il ne pouvait plus lever son glaive contre un enfant démon.
Un duc du 9e cercle posa sa couronne d'ossements à mes pieds et demanda, la voix tremblante, si le mot « pardon » existait encore. Nous n'avions pas de salle du trône assez grande, alors nous les reçûmes sur le balcon fracassé où tout avait fini et recommencé. Azraël se tenait à ma gauche, elle mi-déployée, gris et argent comme un orage qui s'apprête à éclore en aube. Je me tenais à sa droite, plume couleur crépuscule avant la reddition. Entre nous, le sceau sur nos poignets avait changé, le cercle dévorant avait disparu. À sa place fleurissait une unique fleur impossible, moitié lumière, moitié nuit. Ils demandèrent ce que nous voulions en échange de la paix. Rien, répondit Azraël, la voix ferme pour la première fois en 9000 ans. Nous avons déjà pris ce qui nous revenait. Je pris sa main devant eux tous. Nous avons payé le prix, ajoutai-je. Que le reste de la création vive des intérêts. Certains crièrent au blasphème. La plupart parlèrent de miséricorde. Quelques-uns, les plus sages, murmurèrent le mot « amour » et tremblèrent. Les années passèrent, ou peut-être seulement des battements de cœur, le temps était devenu étrange dans l'entre-deux. Nous ne rebâtîmes rien. Nous cessâmes simplement d'arracher. Le palais resta à demi ruiné, à demi saint, monument à ce qui arrive quand deux monstres décident que le monde vaut plus que leur orgueil. Une nuit, des siècles ou quelques minutes plus tard, je le retrouvai dans le jardin lunaire où nous avions vraiment parlé pour la première fois après le lien. La fausse lune pendait basse et argent. Il caressait les nouvelles plumes le long de son aile, fils d'aurore tissé dans le noir comme un pardon rendu visible. Je glissai mes bras autour de lui par derrière. Des regrets, demandai-je contre la cicatrice que je lui avais autrefois infligée. Il se retourna, prit mon visage entre ses mains et m'embrassa lentement, avec révérence, comme si j'étais encore quelque chose de sacré. Un seul, murmura-t-il. Que nous ayons mis 9000 ans à être assez courageux pour perdre. Je ris, le son clair contre l'obscurité. Menteur. Tu n'as jamais perdu. Tu as tout gagné. Non, dit-il, les yeux brillants comme le premier matin après la plus longue nuit. J'ai seulement appris la différence entre conquérir et garder. Loin au-dessus de nous, la déchirure dans le ciel s'était refermée en une fine cicatrice d'argent. Des enfants anges, démons, et ceux assez courageux pour être les deux naissaient dessous sans savoir le goût de la guerre. Nous ne régnâmes jamais. Nous refusâmes simplement de retomber. Et les cieux, stupéfaits, apprirent à voler avec des ailes brisées maintenues par rien de plus qu'une promesse que ni lui ni moi n'avions voulu rompre 2 fois. On raconte encore l'histoire, bien que personne ne s'accorde sur la fin. Certains disent que nous avons disparu le jour où la dernière lance fut fondue en soc de charrue. D'autres jurent nous apercevoir parfois, 2 silhouettes ailées contre la faille cicatrisée, ailes grises et crépusculaires entrelacées, veillant pour que les cieux n'oublient jamais ce qui avait failli les détruire. La vérité est plus petite, plus douce, et infiniment plus dangereuse. Nous vivons désormais dans le jardin lunaire, dans une maison qui a poussé plutôt qu'être bâtie, vigne de cristal, rose d'obsidienne, un lit assez large pour 4 ailes et toutes les années perdues. Il n'y a plus de trône. Il n'y en a plus eu depuis plus longtemps que la plupart des immortels ne peuvent compter. Au crépuscule il effleure encore l'endroit où se trouvait mon halo, doigt léger sur le cercle d'ombre qui subsiste. Je continue d'embrasser la cicatrice qui traverse son cœur et la sens battre plus fort à chaque fois. Nous ne régnons pas. Nous sommes simplement le rappel gravé dans le ciel, l'amour peut briser un traité, briser une guerre, briser 2 immortels, et laisser quand même quelque chose qui vaut la peine d'être sauvé. Parfois des enfants trouvent le chemin du jardin, petits êtres mi-lumière aux ailes couleur d'orage et aux yeux trop vieux pour leur visage. Ils posent toujours la même question. Est-ce que ça faisait mal ? Quelle partie ? Répond Azraël, la voix douce comme cendre qui tombe. Tomber, chuchote-t-il. Ou pardonner. Je m'agenouille pour être à leur hauteur. Les 2, dis-je. Mais rester brisé faisait encore plus mal. Ils repartent avec des fleurs d'étoiles glissées derrière l'oreille et la certitude que la paix n'a jamais été un cadeau tout emballé. On l'a saigné, on l'a crié, on l'a choisi à nouveau chaque matin quand se réveiller auprès de celui qu'on avait juré tuer reste la chose la plus difficile et la plus simple de tous les royaumes. Ce soir la fausse lune est pleine et basse, peignant d'argent le sol. Azraël se tient à la fenêtre, elle a demi déployée pour capter la lumière. Je m'approche par derrière,
passe mes bras autour de sa taille, pose ma joue entre ses omoplates où les plus récentes plumes d'eau duvet couleur d'aurore repoussent enfin. Regrettes-tu parfois d'avoir choisi autrement, demandai-je, même si je connais déjà la réponse. Il se retourne, prend mon visage comme si j'étais encore la chose la plus sainte qu'il ait jamais touchée. Jamais, dit-il, et embrasse l'endroit où mon halo s'est fendu la nuit où je suis tombée amoureuse de lui pour la 2e fois. Je regrette seulement que nous n'ayons pas été assez courageux plus tôt. Dehors, la cicatrice dans le ciel scintille, mince, argentée, définitive. Un rappel. Une promesse. Preuve que certaines blessures, quand on les tient assez longtemps serrées l'une contre l'autre, deviennent des ailes. Et quelque part, dans chaque royaume qui a réappris à respirer parce que 2 monstres ont refusé de lâcher prise une seconde fois, des amants lèvent encore les yeux vers cette cicatrice et comprennent. Les cieux ne se sont pas terminés avec notre reddition. Ils ont commencé.